See on Bosse. Bossel on kõvasti elus õnne olnud. Tema on seesama koer, keda opereeris purjus loomaarst Villem Robi. Nagu näete, on Bosse elus. Ainult silmad on kuidagi kurvad. Bosse tahaks otse kui öelda, et inimesed, mis te küll teete? Bossel avastati rinnanäärme kasvaja ja nii sattuski, kuid sai Jõgevamaale Torma valda Rääbise küla veterinaararsti Villem Robi operatsioonilauale. Kui ukse lahti tegime, siis oligi õudne pilt, mis oli. Koer istus opilava peal, istus niisugune aavaklambrid, tolkned siin 2 tükki siin kõhu külles, millega ta oli need, ma ei tea, mis ta seal kinni oli pand. Ja koer värises üle kere. Ja siis tohter oli kõhuli maas, nagu surnu laual. Hakkasin teda raputama, toibutama, mis jama on, et mis nüüd koerast saab ja mis kurat, alguses mõtlesime ka, et äkki tervis ka midagi viga. Ja siis tõusis istukil ja siis hakkas sõima meid ja lubas mehed kutsuda, mingid mehed ja meid välja visata sealt kõik ja vaatasin, mees on ikka jumala kapsas. Aga kui natuke pöörata sai ja sealt tuli niisugust jälkust ja sõimu ja see oli lausa jube. Ja siis, kui Raimo läks kutsuma politseid helistama, siis ma olin nii abitus olukorras, et kummardasin ta juurde ja püüdsin veel raputada, et tule aita koera. Et aita, ütle, mis sa tegid siin, et aita teda. Siis tõstis pea püsti, ütles mulle, et küsis, mis suhted teil Jumalaga on, julgete rääkida veel. Siis oli küll niisugune tunne, et kas ta üldse aru sai, kus ta on või kes teie olete? Ei, ta kindlasti ei saanud. Ma kohe siis mitu kord pärast ütlesin veel, et tule püsti, siis vaatas niimoodi imelikult ringi ainult, et nagu ta ei saanud mitte midagi aru. Kohale kutsutud politseinikud toimetasid 58-aastase Villem Robi Jõgeva politseijaoskonda, kus mehel tuvastati keskmine joove. Omanik toimetas Bosse seejärel Tartu loomakliinikusse, kus arstid operatsiooni lõpetasid. Ja kui me sinna operatsiooni laua peal uuesti panime, see pilt oli jube, sest 2 kohast oli ainult kinni ja siis oli see lahtine pikk haav ainult ja see oli, nagu see arst ütles, et koerakarv oli kõik seest täis. Ja see oli, ja osa kasvat, ta oli lõiganud niimoodi, nagu see arst ütles, et oli lõiganud, siis oli jälle nagu alles ja siis oli jälle lõiganud ja mis temaga siis juhtus, vähemalt head need klambrid olid, mis hoidsid suured sooned, et need olid pikistas kinni, et ta verest tühjaks ei jooksnud. Läheme nüüd külla Villem Robile endale. Sellele mehele, kes lakkutäis peaga võtab loomi lõikuda. Mees peab loomakliinikut oma kodus Jõgevamaal Torma vallas Rääbise külas. Tahaks sellele tohtrile korralikult otsa vaadata. Tere jõudu! Tere! Jälle mingisugune jaam, jah? Jah. Aitäh! Kas saaks nagu... Saage aru, te olete võltsinud nii palju andmeid, kui saate veel. Aga teil on võimalus praegu õige tõde jalule seada. Ma ei usu teie võimalustest sõna. Aitäh! Ei, me ei tulnud teid üle kuulama ega ka läbi otsima. Me tahtsime küsida teie kommentaaridele juhtumile. Teate, see kommentaar on juba läinud nii pikale välja ja see ei vii mitte kuskile. Teie on umbes nii nagu eesnäärme nahk on teil omal. Võtke oma tillpüksist välja ja temake sealt pead. Panen loomaarsti järgi loomaarsti keeles. Räägin küll. Mis teil juhtus, et te pikali maas olite? Seda Delfi portaalist. Sealt saate teada, mis juhtus. Arstlik komisjon tuleb mulle. Täna käisin perearsti juurest. Jäi võetud ühesõnaga. Ma lähen uuringutele. Ja ma ei tea enne seda mitte midagi. Aga kas niisugust asja on varem ka juhtunud? Näiteks autoroolis või kuskil mujal, et kas see on nagu niisugune tõsine? Ja autoroolis ja 10 korda päevas. Ei, no ma las nad kurast keerivad. Aga loomaarst Villem Robi on keerulise elusaatusega mees. Kaamera ees on nüüd tema eksnaine Monika Robi. Monika nõustus rääkima, sest tahab inimesi hoiatada Villem Robi taoliste arstide eest. Kui mina temaga tuttavaks sain 9 aastat tagasi, me saime tuttavaks, tema oli viinaravil.
ja mina uskusin temasse kui mehesse, kes tunnistab oma viga. Ja ta oli õnnetu, tema teine naine oli tema juurest ära läinud, teinud tema puu paljaks, nii et tal ei olnud isegi trussikupaari kappis, ütlen ausalt, see ilus uhke maja oli tehtud tal puu paljaks ja siis ta võttis mind, kuna ma olin selline hakkaja, temast tunduvalt noorem esiteks, ma tulin, jäin siia pidama, aitasin tal elu üles ehitada, tähendab juba esimesed pool aastat, kui ma siin elasin, näitas ta mulle seda, et ta on joodik. Umbes 2,5 aastat kuni 3 aastat, kuni me seda kodu siin rajasime, oli ta enam-vähem okei, ta ka võis elada. Aga paraku vahepeal me abiellusime kiriklikult, Mustvee kirikus laulatati meid, ehitasime üles ilusa kodu, panin mehe riidesse, pesin mehe puhtaks, rajasime koju loomakliiniku ja siis ta näitas, kes ta on. Siis hakkas jooma nii iga 2 kuu tagant, tuli kallale, kui purjus oli. No siis tuli ka see etapp, kus ta üritas mind ära tappa esimest korda. Mismoodi see juhtus? See juhtus jõulu esimesel pühal. Tal oli see hea komme, et ta jõi salaja. Sest paraku ta oli ikkagi loomaarst ja mina püüdsin meeleheitlikult hoida, et ta jooks. Sellepärast kui ta jõi, siis oli teada värk, mis siis oli. Ei olnud tööd, olid loomad ravimata, oli ka kilgilambafarm ravimata. Ja minu lihtsalt siis niimoodi lülis jõululaupa hommikul üle, et mina leidsin liitrise laua viina ja valasin selle nahaalselt tema nina all kraanikausist alla. Ja tulemuseks oli siis see, et ta võttis püssi, mida ma teadsin kogu aeg, et see ei ole tal laetud, tal pole üldse laskemoonagi kodus ja ütles, et tema minu ära tapab. Ja panin käed silme ette, mul on nii meeles, otse niimoodi, et lase. Püss oli mul otsa ees. Ja ma ootasin, et ta laseks seal paugu pähe mulle. Ja siis ta ikka vehkis selle püssiga ja siis ütles, et vaata mulle otsa, et vaata otsa, kui sa raisk sured ja nagu ta on siuke bravuuri täis. Ja hakkas mul käsi ära eest tirima. Ja siis nagu mingi hetk ma võtsin selle püssi ise ja keerasin diivanisse ja kohe ta lasi. Ja püss oli laetud. Siis ma muidugi tormasin välja, jooksin nagu alati sinna metsa taha, kus ma käin, see vana inimene, jooksin sinna ja siis ta ütles, et Monika, et nüüd kutsu politsei. Siis politsei tuli, pani talle käed raudu, viis ta minema ja paraku lõppes asi niimoodi, et siis tuli tema poeg, mulle ütles 3 kaunist sõna ja ma läksin politseisse ja võtsin tagasi kõik. Mis 3 sõna olid? Ei ütle. Villem Robil on aga purjus peaga magama jäämisi opi laua all ennegi ette tulnud. Reet Lilleorg viis kunagi oma kiisumehe kätte. Siis juhtus sama asi nagu bossega. Villu oli põrandal, kass aga lestad laiali opi laual. Vahe oli selles, et Villu oli ka põrandale oksendanud. Okse oli punast värvi ja mees kisas, et tal on mao verejooks. Kiirabi aga leidis, et okses verd ei ole. Ja siis muidugi kiirabi uuris ka, et mida ta võis juua. Et see punane asi on. Ja ma mõtlesin, et mina ka ei tea, mida see viina tal enam ei olnud. Ja siis ma läksin kliinikusse. Ja on siuke desovahed nagu kodaan. Tavaliselt on see valge. Sellega pestakse käsi, desinfitseeritakse haavu, kõhtu. Ja siis ma hakkasin seda pudelit vaatama, et väga imelik. Pudel on poolik. Ja siis ma ütlesin ka kiirabile, et teate, ma võin teile peapanti anda, et see mees on seda kodaani sisse mulle kallutanud. Et muidugi ma ei tea, tema väitis, et ta ei joonud seda. Aga paraku, kui ma seda kitlit ka pärast pesimist 10 korda, siis see ei läinud puhtaks. Veri oleks ju maha tulnud. Nii et tal ei olnud maaverejooksu, tal ei olnud mitte mingit tervisehäiret.